بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد الأمين، وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبسنده المتصل إلى الإمام السيوطي رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. الباب الثالث في فضيلة بسم الله الرحمن الرحيم. Bab yang ketiga dari kitab Lubabul Hadis karangan Imam As-Suyuti tentang membicarakan fadilat keutamaan Bismillahirrahmanirrahim. وقال صلى الله عليه وآله وسلم، bersabda Rasulullah, ما من عبد يقول، tidaklah dari seorang hamba yang mengata, بسم الله الرحمن الرحيم، إلا، melainkan، ذاب الشيطان، meleleh oleh syaitan، كما يذوب الرصاص، sebagaimana melelehnya timah، على النار، apabila dilintangkan di atas api. Timah tuh bila dianu di api malilihnya, malilih lakas pada wasi. Nah, jadi kaitu jua syaitan apabila kita hamba nih sebelum manggawi apapun kita baca Bismillahirrahmanirrahim, syaitan tuh meleleh. Kada kawa lagi inya menggoda kita, kada kawa lagi inya mawaswisi kita. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, membaca bismillah ini sangat dianjurkan oleh baginda Nabi. كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله فهو أبتر. Setiap perkara penting yang kada dimulai dengan bismillah, maka itu abtar, jar Nabi, terputus, terputus berkah, terputus pertolongan Tuhan, perlindungan Tuhan. Nah, jadi amal ibadah kita tuh pagat daripada perlindungan Tuhan karena syaitan masuk. Sehingga walaupun secara zahirnya kita baamal, baibadat, tapi pahalanya bisa hilang tak? Karena rata-rata orang nang kada membaca bismillah itu jangankan hatinya, mulutnya aja lalai maingat Tuhan. Mulutnya aja kada ingat lawan Tuhan. Nah, semalam sudah dibicarakan kalau bahwa bismillah ini ya semacam simbolis dahulu. Zahirnya kita mengingat Bismillahirrahmanirrahim tuh, zahirnya kita menyebut Bismillahirrahmanirrahim, tapi kita resapi maknanya bagagamatan dahulu, bagagamatan dengan Allah, dengan pertolongan Allah. Nah, aku kawa manggawi nang ini, mana ujubnya lagi? Mana ujub? Artinya aku kawa membaca kitab nih dengan pertolongan Allah, bukan dengan kepintaranku, oh, ada pintarnya, bukan dengan kealimanku, oh, ada alimnya, bukan dan kebisaanku, oh, ada bisanya. Nah, saurang ini kawa berzikir dengan pertolongan Allah, dengan bantuan Allah, dengan anugerah Allah. Tapi kada kawa hati ini tuh dulu, bismillah dulu dimahiri. Setiap apapun kita menggawi pekerjaan nang penting, jangan ditinggalakan, jangan kada ingat membaca bismillah itu. Simbolis kalo. Nah, tapi nang iyanya nang di hati. Tapi dibiasaakan dulu bismillah tadi. Jadi bismillah itu, ujar ulama, hukum membaca bismillah tu ada terbagi ampat. Ada terbagi ampat. Yang pertama ada nang wajib. Nang kadua ada nang makruh. Nang katiga ada nang haram. Jadi ada nang wajib, ada yang sunat, ada yang makruh, ada yang haram. Itu hukum baca bismillah tu. Ada nang wajib, ada nang sunat, ada nang makruh, ada nang haram. Nang wajib nang mana? Semisal kita dalam sembahyang, bagi mazhab Imam Syafi'i wajib bismillah membaca Fatihah. Karena menurut Imam kita Syafi'i, Bismillahirrahmanirrahim itu bagian dari Fatihah. Bagian dari Fatihah. Jadi wajib membaca bismillah. Bagi kita mazhab Syafi'i, bila sembahyang kada bebismillah, batal sembahyangnya karena kekurangan rukun qauli. Kekurangan rukun qauli. Rukun qauli jangankan saayatan, sabigi huruf gin kurang rukun qauli tuh, kada sah sembahyang kita. Nang kaya syahadat dalam tasyahud akhir tuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu nang rukun qaulinya nitu di mana antara dua syahadat tu, syahadat tauhid, syahadat rasul. Nah, itu nang termasuk rukun qauli itu wawunya nitu nah rukun qauli. Jadi kalau misalnya kita asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu kada sah sembahyang. Karena tertinggal wawunya, tertinggal wawunya. Tapi kalau asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, sah haja. Asa ada wawunya tadi. Jadi asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, itu sahnya sembahyang. Ditinggal asyhadunya. Adanya sudah jua asyhadu pertama nitu nang rukun qaulinya. Nah, jadi kalau asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tertinggal wawunya, batal sembahyang kita menurut mazhab Syafi'i. Tapi kalau asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, itu sah. Jadi rukun qauli. Jadi bismillahirrahmanirrahim itu rukun qauli karena bagian dari Fatihah. Itu mazhab Imam Syafi'i. Mazhab Imam Malik, mazhab Imam Malik, bismillah bukan bagian dari Fatihah. Dan kada boleh dibaca benyaring ketika sembahyang. Mati di Makkah, Madinah, alhamdulillahirabbil alamin. Mazhab Hambali itu muridnya Imam Syafi'i. Kalau Imam Malik muridnya, anu, paguruan Imam Syafi'i, Imam Malik tu. Imam Malik tu paguruan Imam Syafi'i, ada Imam Ahmad bin Hambal murid Imam Syafi'i. Babida jua Imam Ahmad bin Hambal, kada sama paguruan. Ujar Imam Ahmad bin Hambal, Bismillahirrahmanirrahim itu bagian Fatihah, sama paguruan pintangan situ. Cuma ketika sembahyang jangan dibaca benyaring karena, ujar, karena apa? Karena sebagai sidin antara dua mazhab nih, Imam Ahmad bin Hambal nih. Imam Ahmad bin Hambal mengatakan bismillah itu bagian Fatihah, cuma membacanya ketika sembahyang harus begamat. Kalau Imam Malik, sidin mengatakan bismillah itu bukan bagian Fatihah dan jangan, kada boleh dibaca benyaring. Lalu kaya apa kita penganut Syafi'i ini, kalau kita pergi ke negara atau daerah nang kada bebismillah, nang kada bebismillah, kaya Makkah, Madinah, kaya apa nih tu? Nah, menurut mazhab nang muktamad, ini nang muktamad lah, nang muktamad, mazhab muktamad dari kalangan Syafi'iyah, sembahyang kita kada sah maumpati imam-imam itu karena ketinggalan rukun qauli. Itu mazhab nang muktamad. Jadi kalau ada misalnya kita baisi guru, nah, sebagaimana rombongan guru kita nang sidin digambar ketika berangkat tuh, sidin terus terang aja memadahi, sidin kada pernah ikut imam Makkah. Sidin jadi buhan jemaah nang rombongan situ maumpati sidin langsung aja. Nah, karena sidin maumpati pendapat nang muktamad dari kalangan Syafi'iyah. Jadi bubuhan rombongan sidin tu umpat sidin haja imam. Tapi pendapat nang kedua, pendapat kedua itu boleh, boleh maumpati imam nang beda mazhab lawan kita yang kada membaca bismillah. Kanapa? Karena nang diiktibar itu iktikad si imam. Iktikad kita bismillah itu rukun qauli, maka kita harus membaca kitanya. Sementara imam kita, karena sidin punya aliran, punya mazhab, dan ini ahlu sunnah wal jamaah jua. Nah, seperti mazhab Maliki yang mengiktikadkan bahwa Fatihah itu kada termasuk bismillah. Artinya bismillah itu bukan bagian dari Fatihah. Kada apa-apa diumpati. Jadi nang diiktibar tu iktikad masing-masing. Nang panting kita bebismillah sesuai mazhab kita. Imam kita kada bebismillah karena sesuai mazhab sidin, kita baumpatan kada apa-apa. Nah, itu jua. Nah, jadi bagi kita-kita nang urang awam, urang biasa ni kada jadi masalah maumpati karena ada haja mazhab, pendapat para ulama nang ada dalam mazhab kita ini yang membolehkan maumpati urang nang beda mazhab yang kebetulan kada membaca bismillah. Jadi umpati haja, umpati haja. Gitu. Jadi bismillah itu wajib hukumnya dalam Fatihah bagi mazhab imam kita Syafi'i. Yang kedua, ada jua hukum membaca bismillah itu makruh. Hukum membaca bismillah itu makruh. Seperti handak menggawi perkara-perkara makruh, bismillah. Handak beruku, bismillahirrahmanirrahim ja. Itu makruh nih tuh. Karena beruku tuh hukumnya makruh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, jangan. Itu makruh. Handak guring habis subuh. Guring habis subuh makruh lah. Guring habis subuh makruh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismikallahumma ahya wa amut. Ya. Guring, urang bawirid guring. Walaupun babacaan bismillah, bismikallahumma ahya wa amut. Babacaan bismillahnya itu makruh. Guring imbah subuh itu kada baik. Itu yuritsul faqra, mengakibatkan fakir. Kada panduitan. Kada panduitan, dicabut berkah dari harta. Baik guring habis subuh tu. Urang bawirid, urang babacaan, inya guring aja. Nah, itu makruh nih tu, jangan dibiasaakan guring habis subuh. Jangan dibiasaakan. Karasi, kalau kita punya anak di rumah habis subuh, kalau perlu bawa bejalanan inya. Bawa bejalan, nang panting jangan guring inya habis subuh nih tu. Kaina sudah nang jam 6.30, jam 7, ayu ja. Nah, makruhnya tu nah habis subuhnya nitu nah sampai waktu duha. Jadi kalau misalnya kita bulan puasa, kaya ibu-ibu nang baharaguan bulan puasa tuh, dikarasi, Bu ai. Walaupun mangantuk pian baharaguan mulai jam 2, mulai jam 3 bangun, dikarasi habis subuh tu jangan dibawa guring. Bawa senam pagi kah? Nah, apa kah? Nang panting jangan guring. Kaina habis sudah 6.30, jam 7 ayu guring. Amun habis subuh bebian nang salam, langsung mangaruh. Nah, apalagi bebismillah sekalipun tu makruh bismillahnya. Karena tagawi perkara nang dibenci. Awal hari haja dibenci, kada dikatujui Tuhan, maka seharian tu pa kada nyaman kada. Seharian tu kada nyaman. Karena pertama-tama haja hari itu sudah kita hadapi dengan hal nang dibenci Tuhan. Hari nang mestinya mendatangkan kebaikan, keberkahan bagi kita, kita sambut dengan perkara nang Tuhan kada katuju. Kada nyaman seharian itu, kada nyaman. Nah, kemudian lagi hukum bismillah itu, hukum bismillah itu ada nang haram. Hukum baca bismillah tuh ada nang haram. Nya tadi tiga lah, wajib, nya ampat hukum bismillah nih. Hukum bismillah tadi wajib. Nah, nang kedua sunat, nang sunat tuh ya nang ketika handak makan, handak minum, tuh sunat nih tuh. Sunat handak guring, guring malam, tuh sunat. Handak bajalan kaluar rumah, punya handak balajar, handak baca Quran, baca kitab, mutalaah kitab, berzikir, bismillah, itu sunat. Nah, nang haram tadi, ini nang makruh, ketika kita handak manggawi nang makruh. Nang terakhir, nang keempat, hukum baca bismillah itu haram ketika handak manggawi nang haram. Handak minum khamar, bismillahirrahmanirrahim. Handak berzina, bismillahirrahmanirrahim. Handak mencuntan, bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu bukan mendatangkan berkah, tapi mendatangkan laknat. Man dzakarani dzakartuhu. Siapa menyebut aku, kusebut inya. Siapa ingat aku, kuingat inya, jar Tuhan. Nah, orang nang menyebut, ingat lawan Tuhan ketika berbuat baik, Tuhan akan mengingat dia dengan rahmat kasih sayangnya. Orang nang ingat Tuhan ketika handak maksiat, maka Tuhan akan mengingat dia dengan murkanya, dengan laknatnya. Orang handak maksiat, handak mencuntan, bismillahirrahmanirrahim. Inya ingat lawan Tuhan, maka Tuhan pun ingat dengan dia, tapi mengingat dengan murka dan laknatnya. Handak berzina, bismillahirrahmanirrahim. Dia ingat Tuhan. Tuhan pun ingat lawan inya, tapi ingat dengan murka dan laknatnya. Nah, jadi ada anu jua, kada sembarang jua bismillah nitu. Bismillah, bismillah, bismillah. Handak apapun bismillah. Handak berzina bismillah. Handak minum minuman keras bismillah. Nah, itu mendatangkan laknat, bukan kebaikan. Mestinya dengan bismillah itu kita berhenti. Handak maksiat, ingat Allah, ingat murka Allah, ingat laknat Allah, kada jadi, bukan ditarusakan. Nah, itu nang kada katuju nitu. Nah, jadi ujar Nabi, siapa menyebut bismillahirrahmanirrahim, meleleh syaitan sebagaimana melelehnya timah di atas api. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma min abdin yaqul, tidak ada seorang hamba mengata bismillahirrahmanirrahim, illa melainkan amarallahu ta'ala al-kiramal katibin ay yaktubu fi diwanihi arba'a mi'ati hasanatin. Tidak ada seorang hamba yang membaca bismillahirrahmanirrahim, melainkan Allah memerintahkan malaikat kiraman katibin, malaikat-malaikat al-kiram yang mulia, Al-katibin, nang tukang catat, nang tukang catat gawian kita nih. Jadi bila kita nih handak manggawi apa, handak makan, bismillahirrahmanirrahim, handak minum, bismillahirrahmanirrahim, handak guring, bismillahirrahmanirrahim, handak kaluar rumah, bismillahirrahmanirrahim, bismillah, bismillah nih. Maka Tuhan menyuruh malaikat nang tukang catat nitu, ayyaktubu fi diwanihi, bahwa dia menulis pada lembaran-lembaran amal itu orang, arba'a mi'ati hasanatin, 400 kebajikan. 400 kebajikan. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man qala, barang siapa mangata bismillahirrahmanirrahim marratan, sakali, lam yabqa min dzunubihi dzarratun. Barang siapa mangata bismillahirrahmanirrahim sakali aja, handak manggawi ini, bismillahirrahmanirrahim, lam yabqa min dzunubih, tidak tersisa dari dosa-dosa kecilnya, dzarratun, sedzarrah. Seberat atom pun kadada lagi. Kalau orang bahari dzarrah tu maarti seberat biji sesawi aja. Kalau orang wahini maarti seberat atom. Kadada lagi. Atom tu partikel terkecil dari satu benda nang kada kawa bisa dilihat kecuali dengan mikroskop. Orang wahini maarti atom itu. Kalau bahari seberat biji sesawi aja, atau seberat, atau sebesar biji minyak aja. Kan halus banar jua tuh. Karena itulah orang bahari ada nang talihat nang halus banar nitu. Nah, jadi sedzarrah pun, seberat biji sesawi pun, atau seberat atom pun, kadada lagi dosa-dosa kecil kalau kita selalu membaca bismillahirrahmanirrahim ini. Luar biasa loh, bismillahirrahmanirrahim ini. Karena itu, amalan nang paling baik diamalakan itu amalan bismillah. Siapa handak, man arada ayyahya sa'ida wa yamuta syahida, falyaqul inda ibtida'i kulli syai' bismillahirrahmanirrahim. Siapa handak hidupnya bauntung, siapa handak hidupnya bauntung, dan bila mati kena syahid, artinya digolongkan dalam golongan syahid, digolongkan dalam golongan orang nang diampuni Tuhan hari kiamat. Kaya apa haja banyaknya dosa, orang mati syahid itu diampuni. Maka amalannya kada ngalih. Hendaklah dia mangata, membaca setiap manggawi perkara apapun nang penting, nang terhormat, itu bismillahirrahmanirrahim. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi bismillahirrahmanirrahim ini, cara membaca itu bisa berubah. Kan bismillahirrahmanirrahim. Tapi pada keadaan-keadaan tertentu, berdasarkan ajaran Nabi kita, dirubah itu. Ada bismillahirrahmanirrahim mutlak tuh. Tapi tetap ada bismillahnya. Dan ini sumbernya datang dari baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kada kawa kita nang merubah. Itu dari Nabi nitu. Dari Nabi. Semacam kita handak keluar rumah. Kita handak keluar rumah disuruh bebismillah. Bebismillah. Napa bismillahnya kaya apa nang dari Nabi? Bismillah, tawakkaltu alallah, wala haula wala quwwata illa billah. Maka bila kita membaca itu, ujar malaikat, "Qad kufita," ikam dicukupi. "Waruziqta," ikam diberi rajaki. "Wa uwita," ikam ditempatkan dalam rahmat perlindungan Allah, kasih sayang Allah. Jadi syaitan kada kawa lagi menggoda nitu. Kalaupun kita tagawi maksiat, itu datang dari nafsu. Datang dari nafsu. Nah, jadi itu, bila handak keluar rumah, bismillah, tawakkaltu alallah, wala haula wala quwwata illa billah. Kada bismillahirrahmanirrahim lagi, hafal haja barataan tuh. Bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Atau kita handak manggauli bini. Ini 17 tahun ke atas. Manggauli bini itu dari Nabi, bismillah. Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Hafal haja nang urang sudah lawas kawin tu. Amun kada hafal, napa bacaannya? Allahumma hadini fiman hadait leh. Nah, jadi bacaan itu tuh apa gunanya nitu, membaca nitu? Jadi hukum membaca nitu dahulu pian harus tahu, bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana itu bacaan dari Nabi, itu hukumnya sunnat kifayah. Arti sunnat kifayah itu bila lalakiannya haja nang membaca, biniannya kada membaca lagi, kada papa ha. Atau biniannya haja nang membaca, lakiannya berenai haja, boleh haja. Tapi nang terbaik lakiannya membaca, biniannya membaca. Itu fadilatnya apa? Ujar Nabi, "Wa idza ghasyita ahlak." Pabila ikam tuh manggauli istri engkau. Ini ilmu pang disampaiakan, bukan nang artinya kada, ini kada, ini Nabi pang. Ini apa nang ujar Nabi disampaiakan nih. Fa inna hafazataka yaktubuna lakal hasanat hatta taghtasila minal janabah. Urang nang membaca bismillah, nya berkat bismillahnya nang ini. Urang nang membaca bismillah, Allahumma jannibna wa jannibi syaitan ma razaqtana, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Itu bila dibaca nitu, pertama fadilatnya, nah, fadilatnya malaikat-malaikat pencatat amal itu akan menulis pahala, menulis kebaikan, hatta tafruga, sehingga engkau selesai. Sampai tuntung, pahala tarus tuh. Sajam, 2 jam, samalaman, pahala tarus. Satu, mudahan nang belum kawin kena sawat kawin. Nah, nyaman dapat pahala maamalakan hadis Nabi nih. Nah, nang belum dapat jodoh, mudahan lakas dapat jodohnya. Nah, tapi santri kaina gin dahulu. Tamatakan dulu sekolah. Bila alim, dunia tu menyarah ja. Jangan becari, jangan becari. Bila alimnya di dunia ni handak nyaman tu beisi ilmu atau harta atau kedua-duanya. Bila alim bujur maamalakan ilmu, dunia tu besarah. Napa ngaran dunia tu? Harta, tahta, wanita. Harta, tahta, wanita. Itu isi dunia tu. Harta, datangan urang menjulungi. Tapi nya urang tahu haja pang jua, ada sagan pribadi jua. Tahta, urang menghormati. Urang menghormati. Alahan pada bupati dihormati urang. Alahan pada anu. Urang nih, apa, urang alim tu mati. Seperti contoh Tuan Guru Anang Sya'rani, Anang Sya'rani. Ketika sidin sudah meninggal nitu, nah, banyu nang pamandian jenazah sidin tu nah mengalir kalu ka barumahan tuh. Di barumahan hibak urang maambil berkah banyu pamandian jenazah sidin tu sampai ka banyu-banyunya. Sampai ka banyu nitu nah. Tu tahta bujur ja. Masya Allah. Tahta tu artinya apa nih? Menarik urang untuk menghormati, memuliakan. Tahta nitu sebujurannya. Amun dengan jabatan, dapat tahta dihormati jabatan, pensiun, mana lagi dihormati orang. Orang memuliakan kita karena jabatan. Pensiun, hormati orang lagi. Jangankan bupati, gubernur, presiden aja gin. Bila sudah ampih jadi presiden, mana lagi? Tapi kalau orang menghormati karena kesugihan, ampih sugihnya, mana lagi? Apalagi mun sugih nitu kada napa-napa, dimuari urang lagi. Amun kita dihormati urang karena ilmu, karena amal, karena ibadah. Tapi ini jangan dicari lah, jangan dicari. Tu Allah kena menjulungi. Allah menjulungi harta tahta. Jadi kita ambil contoh guru-guru kita tuh. Sampai nih nang jenazah nih dikubur di apa, jenazah nih dimandiakan, banyu bakas pamandian jenazah itu berabut orang ambil berkah. Guru Saman Bujang, Guru Saman Bujang, Saman Mulia. Sidin tuh setiap malam Jumat beburdahan. Jadi mulai rumah sidin tuh nah ka langgar tempat sidin tuh bejijir banyu tuh, banyu napa kada lagi nang botol nih kada lagi, kada lagi, bejijir banyu tuh baimbir, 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 baimbir. Nah, jadi bejijir imbir tuh. Jadi sidin keluar rumah tuh anu aja lagi, kada lagi nang tunggal butingan maniupi banyu ada lagi, ada lagi. Napa? Ludahi sidin. Imbah nitu dapat ludah sidin nitu, nah, berabut urang. Habis banyu tuh. Amun tunggal butingan, tunggal apalagi butul nang kaini kada katiupan, manggah sidin. Main ludah aja lagi. Amun Rasulullah kada kisah. Rasulullah itu sidin baludah kada sampai ke tanah. Jangankan ludah, Nabi tu bedahak. Tu di hadis Bukhari tu bedahak. Nukhamah, Nabi tu bedahak kada sampai ke tanah dahak Nabi tu. Karena harum, berebut sahabat handak bakalahian merebutan dahak Nabi aja. Nabi bakamih minum sahabat, Nabi basungu diminum sahabat. Itu kan itu Rasulullah. Ini kita bicara warasah, pewaris Rasulullah nini nah dengan ilmu nitu. Dan pewaris Rasulullah itu nang menghimpun antara syariat dan hakikat. Syariat dan hakikat. Karena itu nang diajarkan Nabi. Syariat hakikat tahimpun itu nang tarikat nang bujur, siratal mustaqim nitu. Sebagaimana nang dalam Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Iyyaka na'budu itu syariat. Tetap ibadat tu digawi. Akan engkau kami beribadat. Wa iyyaka nasta'in, dan akan engkau kami minta pertolongan. Inilah nang makna bismillah tadi. Karena ba itu lil isti'anah. Sekira kita ingat, kita kawa na'budu karena pertolongan Allah. Jadi kita beribadat, tetap kita gawi ibadat, ini syariat. Syariat. Lah, tapi dalam beribadat itu kita jangan memandang ke diri, jangan memandang ke kemampuan diri, memandang kebisaan diri. Kita la haula wala quwata. Kita kawa beribadat karena kita ditolong Tuhan, karena anugerah Tuhan, karena dibantui Tuhan. Nah, ini hakikat. Ini hakikat. Nah, penggabungan syariat dan hakikat inilah nang disebut as-siratal mustaqim, jalan nang lurus. Nah, urang nang menjalani jalan nang lurus itulah urang nang batarikat nang bujur. Tuh. Ini ada aliran-aliran timbul nang kada besembahyangan lagi, betamat sembahyang. Bila umpat aliran nang ini gurunya menjamin surga, mana ada? Sembahyang ja. Kanalah dulu lawan nang disembahyangi. Dalilnya ini sebuting, "Man arafa nafsahu arafa rabbahu, awwaluddin ma'rifatullah." Masalah ma'rifat itulah ada dua. Ma'rifat itu ada ma'rifat ilmiyah, ada ma'rifat dzauqiyah. Ma'rifat ilmiyah, iya kita menuntut ilmu nih. Kita tahu Tuhan, kita pelajari sifat 20. Nah, kita tuh sudah ma'rifat, ngarannya ma'rifat ilmu. Ma'rifat ilmu. Allah punya sifat wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadits, qiyamuhu bi nafsih, wahdaniyat. Itu kalo tu ma'rifat ilmu ngarannya. Bila sudah kita kenal Tuhan walaupun sekedar ma'rifat ilmu, ma'rifat ilmiyah ngarannya, kita baibadat. Nah, baibadat itulah jalan kita untuk ma'rifat dzauqiyah, ma'rifat rasa. Ujar Tuhan jua, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembahlah Tuhanmu sehingga datang kepada engkau yakin. Bukan kita nang mendatangi yakin tuh, yakin nang akan datang kepada kita. Siapa nang mendatangakan? Tuhan. Kenapa Tuhan mesti mendatangakan? Karena kita wa'bud, beribadah dulu. Kita beribadah dulu. Hanyar kena diberi Tuhan yakin. Kenapa mati yakin? Karena kita ini keimanan kita lawan Tuhan tuh bukan lagi nang pertama ini napa? Artinya kita musyahadah bil iman. Kita memandang Tuhan tuh dengan iman. Kaina bila sudah kita beribadat tarus diberi Tuhan kaina musyahadah bil iyan, memandang Tuhan dengan pandangan mata hati, malihat lawan Tuhan, tapi mata hati nang malihat. Ya yakin bujur lawan Tuhan tuh. Kita ni malihat Tuhan dengan iman haja hanyar. Bila handak ma'rifat nang bil iyan tadi, nang dzauqiyah, jalannya ibadah. Kada nang artinya dalam mangaji ka guru ini, mangaji, mangaji bamalaman, jam 3 malam mangaji, tahajud kada, syariat Nabi ditinggalakan. Syariat Nabi kada. Pandir haja. Nang dipandir apa? Maaku-akui saurang. Tu ada ilmu syaitan lah nitu, marandahakan urang. Tuh, ini guru si anu apa kada sampai kada, marandahakan guru-guru lain. Tu kada ilmu syaitan lah nitu sanadnya. Nang si murid ni jua, wah dasar anu nah, sampai ilmu nang ini nang pas nang ini nih. Lalu kacak bujur, kada tahu salah. Lalu maanggap rimih di pengajian-pengajian bahari ini, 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 wah kada sampainya guru bahari ini, itu guru ini, ini. Ujung-ujungnya saurang marasa harat pada nang lain jua. Bila sombong itu, tu sanad keilmuannya ka iblis. Ini kita masih kita sampaiakan karena ulun dangar ada di daerah tertentu nang maajarakan ilmu-ilmu nang ujung-ujungnya malapas ka syariat. Ujung-ujungnya malapas ka syariat. Kahandak Nabi itu bukan itu. Syariat diamalakan karena ini syariat Nabi. Nang hakikat tu napa? Bukan menghilangkan syariat, nang dihilangkan keaku-akuan dalam menjalankan syariat. Bukan baampih sembahyang. Nang baampih itu maakui aku sembahyang, itu nang baampih. Sembahyang tetap digawi, tapi nang dipandang tuh bukan akunya nang sembahyang. Nang dipandang tuh napa? Nang diingat tuh apa? Pertolongan Tuhan sehingga seorang kawa sembahyang. Itu ilmu bismillahirrahmanirrahim itu tuh. Jadi ada kaitannya bismillahirrahmanirrahim itu. Urang nang kada basembahyangan lagi, kada basyariat lagi, itu lepas daripada siratal mustaqim, jalan nang lurus. Urang bahari, kita ingat kalau urang bahari manggambarakan ngaran siratal mustaqim tu jalannya ja lebih halus daripada rambut, ya kalo? Itu gambaran, gambaran aja. Nang ngaran jalan tu halus, itu mesti perlu seimbang. Coba lihat urang-urang sirkus, inya kawa bajalan di kawat, inya kawa bajalan di tali. Kanapa? Karena inya bisa menyeimbangkan. Karena inya bisa menyeimbangkan itu. Akhirnya kawa inya bajalan di tali, basapida gin di atas tali kawa, karena inya ahli keseimbangan itu. Nah, kaya itu jua siratal mustaqim ini nih, nang cagaran manyampaiakan kita ka surga nih. Siratal mustaqim nitu nang seimbang antara na'budu syariat, nasta'in hakikat. Bila na'budu, talalu na'budu, hanya na'budu, hanya syariat, hanya syariat, nang sembahyang ni aku, nang maajar ni aku, nang balajar ni aku, nang bazikir ni aku, saraba aku, itu syariat melulu ngarannya, kadada nasta'innya, kadada ingat pertolongan Allah, bantuan Allah, nikmat anugerah Allah kadada. Nah, ini gugur cagaran manusia nih, gugur. Karena inya jatuh ka ujub, marasa aku. Bila aku, bila ujub, jatuhnya kena sombong, marasa lebih hebat dari urang lain. Hanya ingat aku-akunya siapa? Awal urang baaku-aku tu siapa? Hah? Awal urang baaku tu pian tahu lah? Iblis. Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Qala ana khairun minhu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ujar Tuhan, "Oh iblis, napa ikam kada hakun sujud idz amartuk, ketika aku nang menyuruh, jangan memandang Adamnya, jangan memandang Adam ni anum, Adam ni hanyar haja kucipta, tapi sujudlah engkau wahai iblis, idz amartuk, ketika aku nang menyuruh," jar Tuhan, ya Tuhan baaku wajar haja. Sakalinya si iblis ni marasa inya ma'rifat jua, marasa inya hebat, lalu baaku jua, baaku jua. Tuhan baaku, iblis baaku jua. Ujar iblis, "Ana khairun minhu." Aku lebih baik daripada Adam, Tuhan ai. Jadi makhluk nang pertama-tama saraba nang baaku-aku nih pa iblis. Jadi aku sembahyang, aku puasa, aku baca kitab, aku maajar. Itu syariat. Bila terlalu condong ke syariat, gugur cagaran. Bila talalu condong ke hakikat, gugur jua, gugur jua. Saraba Tuhan. Napa kada sembahyang? Tuhan kada handak sembahyang. Napa kada puasa? Tuhan kada handak puasa. Nangapa kada bazikir? Napa kada baamal baibadat? Tuhan kada mahandaki. Urang-urang nang kaya itu tu jangan bamakanan, karena Tuhan kada makan. Urang-urang kaya itu tampiling. Napa jua nampiling? Tuhan mahandaki nampiling. Nah, itu haja jua. Itu hati-hati. Jadi nang bujur-bujur tu syariat digawi, hakikat dimainakan. Sembahyang tatap sembahyang, tapi jangan dipandang aku nang sembahyang, salah nitu. Pandang Tuhan nang batulung sehingga aku kawa sembahyang. Ketika berzikir, ketika berzikir, napa? Tatap berzikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi nang dipandang, nang dipandang napa? Ha? Tuhan nang batulung sehingga aku kawa berzikir. Ya, nang urang-urang nang dalam pemahaman tentang zikir ni, inya makna zikir tu napa? La yadzkurullah illallah. Nang guru semalam menjelaskan. Tidak berzikir mengingat Allah dengan sebenar kecuali Allah Ta'ala jua. Nah, hilang diri sudah. Hilang diri. Kada tapandang ka diri lagi. Nang dipandangnya Allah, nang manulungi inya, nang maungkapakan muntungnya, maungapakan muntung nih, kawa basuara la ilaha illallah tuh. Amun Allah kada batulung, kawalah baungap muntung kita. Kawalah babacaan. Nah, banyaknya urang garing tuh, kada kawa baca napa-napa. Banyaknya urang-urang di luar sana sing sihatan. Ya. Urang-urang di luar sana sehat awaknya. Tapi muntungnya kada ditulungi Allah untuk mengucap zikir. Handak marasaakan mahalnya, mahalnya anugerah Tuhan nih, mahalnya pertolongan Tuhan nih. Kada usah kita pandir di luar. Nang di dalam sini haja nah. Nang di dalam sini nah. Di majelis zikir, bersama urang-urang berzikir, ada haja urang nang kada ditulungi Tuhan untuk berzikir. Taguringan inya. Hah? Pada hadir di majelis zikir bersama urang-urang berzikir. Sing nyarikan urang berzikir, nyaring gemuruh zikir, ribuan nang berzikir. Huh, ya, ngaruh. Hah? Amun kadada pertolongan Tuhan. Handak tahu anugerah Tuhan. Nah, jadi artinya sakira kita ingat bahwa kita ini kawa baibadat, kawa bazikir, kawa basalawat, kawa baca Quran, pertolongan Allah, anugerah Allah, anugerah Allah. Kawa hadir di sini anugerah Allah. Hati tabuka handak tulak, batis ringan handak malangkah, anugerah Allah. Ingat anugerah Allah, itulah hakikat. Hakikat nitu, ilmu hakikat nitu sudah. Kada mamandang ka diri. Jadi bila syariat jalan, hakikat main, itulah as-siratal mustaqim, jalan nang lurus, jalan salamat. Jadi ulun ini katakan, bila handak salamat sampai ka surga, jalani as-siratal mustaqim nini nah. Napa siratal mustaqim? Nang siratal mustaqim napa ni? Sesuai Fatihah ni, Fatihah nini nah. Nang menggabung antara na'budu syariat dan nasta'in hakikat. Syariat jalan, hakikat mainakan. Jangan lagi mandangari nang kaya apa kah. Biar guru itu datang dari langit. Apalagi guru nang dari pahumaan ha. Guru ni turun dari langit. Guru turun dari langit. Tapi ketika menjelaskan, mengajarkan hal-hal nang bertentangan dengan syariatnya Rasulullah, jauhi. Jauhi. Kita ini, ulun kada madahi pang lah, kada madahi, kada karas nih. Kita ini balum lagi belum lagi keluar Dajjal nang akhir zaman, belum. Cuma sebelum keluar Dajjal akhir zaman tuh banyak dajjal-dajjal nang kelas teri, kelas kecil dahulu. Kalau Dajjal nang sebujurannya pian, Dajjal nang sebujurannya nitu, ujarnya, an pian sanggup jua kah iman kita nih kena nah. Artinya kita minta perlindungan nitu. Hanyar betamu urang nang harat pandir, sudah merusak hati kita. Ampih mangaji, ampih umpat bezikir, ampih umpat. Hanyar nang tetamu urang nang harat pandir. Kalau Dajjal akhir zaman nitu bukan lagi harat pandir, diberi Tuhan istidraj nang luar biasa. Nang apa istidrajnya? Ujarnya, "Eh bumi, tumbuhakan pohon durian." Situ sini tumbuh pohon durian. Tumbuh pohon durian, langsung bebuah, langsung kawa dimakan. Karena itu jar Rasulullah, aku nang paling kutakutakan, kutakutakan keimanan umatku nih kena betamu Dajjal nini nah. Ujarnya, "Eh matahari tenggelam." Tenggelam. Ujarnya, ujar Dajjal nih, ujar Dajjal, "Banyu ampih mengalir." Ampih mengalir. Ada urang datang anu Dajjal. Ujar urang tu, "Aku hakun ai baiman ikam Dajjal anu." Ini kada Dajjal ada ngarannya. Dajjal tu Nabi menyebut. Nah, Dajjal tu Nabi menyebut. Dajjal tu ada pembohong besar, Dajjal tu artinya. Kan nya bangaran Dajjal pang. Urang, jadi urang tu nah nang datang ka si Dajjal nih, "Aku hakun ai jadi pengikut ikam, baiman lawan ikam, tapi hidupakan abahku nang sudah lawas mati. Aku kaganangan banar arwah abah, aku sayang banar arwah abah." Jadi jar Dajjal, "Mana abah ikam? Mana? Kuburan abah ikam mana?" Mana, Pak? Jar Dajjal, "Hiduplah engkau dengan izin Allah." Tabungkar kuburan tuh, keluar. Sebenarnya apa itu? Itu jin nang disuruh Dajjal menyerupai manusia dengan bentuk abahnya. Tapi kita kada tahu, kada tahu. Ayo bayangkan. Bahkan di kitab-kitab tuh dikisahkan, Dajjal itu semuaan pelusuk dimasukinya sedunia bumi nih, kecuali Makkah Madinah. Kabungin cagaran masuki Dajjal. Bujuran. Jadi penduduk Bungin nih menentang misalnya. Oh, karena ada Alhamdulillah Riyadul Muhibbin misalnya. Jadi buhan santri Muhibbin, nah siap tempur lawan Dajjal. Artinya menolak kedatangan Dajjal nih. Oke, jadi Dajjal kada apa-apa. Keluar Dajjal kada jadi masuk ke Bungin nih. Malam harinya Bungin nih kebakaran. Ditimpa bencana macam-macam. Akhirnya jar pengikut Dajjal nang lain, "Han ya kalau katulahan lawan guru kita." Han. Maka itu seandainya itu sangguplah iman kita. Ayo. Ya nang Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Itu nah Nabi doa terus itu. Saban sembahyang Nabi menyuruh kita membaca nang itu, begitu dahsyatnya fitnah Dajjal nih. Sekarang nih belum lagi Dajjal nang kaya itu turun. Hanyar urang-urang nang harat pandir, nang harat bicara, pada karamputinya jua. Buktinya napa? Malapas ka syariat. Ampih. Basyariat ampih. Umpat pengajian sidin kada sembahyang lagi, kada puasa lagi. Asa penyampainya tu pang, asa ma'rifat banar tu pang. Ada nitu ada. Dan orang-orang seperti itu biasanya merendahkan, meremehkan ajaran-ajaran lain. Asa saurang tu pang penyampainya sudah. Ilmu bismillah aja nah amalakan, kada usah bangalih-ngalih. Ilmu bismillah aja. Oh, jar amun mangaji anu situ jar, gurunya tanggung jawab jar, gurunya tanggung jawab, kena jar bila handak mati maambili, maambili karamputinya. Pian kada usah guru pian nang maambili, amun guru ni anu jar, banyak urang ni nih, kawalah sidin mandatangi kena bila handak mati, kawalah sidin manamui bila handak mati. Pian kada usah, ulun nah maambil, Rasulullah kena maambili pian. Mun pian maamalakan, mun ada amalan kalu nang dibari itu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Itu Rasulullah nang mambimbing pian. Rohani pian Rasulullah langsung kena membimbing. Amalan yang kita baca tuh. Napa lagi? Adakah lagi nang harat pada Rasulullah? Ada nang lebih mulia daripada Rasulullah? Jam berapa sudah nih, Han? Nah, kita tutuakan hadis nang tadi, nah, hadis tentang fadilat anu tadi. Nah, ini Allah Ta'ala menuturakan nih, kenapa kan ini, Han, ini tahan handak bemamai ini. Jadi ujar Nabi, apabila ikam manggauli bini ikam, baca Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana, itu dapat pahala, dapat pahala sampai tuntung. Satu. Nang kedua, malaikat-malaikat hafazah akan mencatat pahala itu sampai mandi janabah. Jadi ibarat malam tu taguringan kada sampai mandi, pahala tarus tu jua tu. Fa in hasala laka min tilkal muwaqa'ah waladun, jika hasil daripada itu anak, kutiba laka hasanat bi'adadi anfasi dzalikal walad. Dicatat bagi engkau pahala sebilangan napas itu anak. Masya Allah. Kan berkat bismillah tu haja. Jadi bila arwah abah kita nih waktu memproduksi kita bebismillah sidin, nah, seapa kita benapas sampai umur wahini benapas, arwah abah tu dapat pahala tarus tu sebilangan napas anak nitu. Banyak iba anak haja nini nih. Wa bi'adadi anfasi aqibih, dan sebilangan napas keturunannya, hatta la yabqa minhum ahad, sehingga tidak tersisa daripada mereka seseorang. Kaina anak tu baanak, bacucu, baanak, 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 sampai kada dari keturunan, setiap inya banapas jadi pahala bagi si kuitan nitu. Berkat bismillah. Jadi ilmu bismillah aja sudah, ilmu bismillah. Handak nangapa bismillah, handak napa bismillah. Tapi bismillah tadi lah ngatakan menggabung syariat dan hakikat, itu nang amaliyahnya. Ya Aba Hurairah, idza rakibta dabbatan faqul bismillah walhamdulillah, yuktabu lakal hasanat bi'adadi kulli khatwah. Wahai Aba Hurairah, jar Nabi, bila ikam manunggang kendaraan, bila ikam manunggang kendaraan, baca bismillah walhamdulillah bacaannya. Babuat ka sapida motor, babuat ka motor. Pian tulak ke sini basapida motor kalo, bamotor kalo. Nah, baca nini nah. Baca ni baik supir, baik penumpang, baca bismillah walhamdulillah. Handap haja bismillah walhamdulillah. Yuktabu lakal hasanat bi'adadi kulli khatwah. Dicatat pahala sebilangan langkah kaki kuda bahari bakuda. Nah, mungkin wahini dicatat sebilangan putaran roda kendaraan. Tapi bila membaca bismillah walhamdulillah, handap aja. Pian naik sepeda motor, bismillah walhamdulillah. Saapa banyaknya putaran roda kendaraan itu, saitulah pahala pian datang ke majelis ini. Pian naik motor, Nih nang supir kah, penumpang kah? Bismillah, walhamdulillah. Saapa putaran roda mutur nitu, saitulah pian dapat pahala. Bila naik motor, naik sepeda motor kah? Bila parak sini haja, bila dapat pahala, putar-putar dulu tu tujuh putaran. Hanyar satu. Rumah di higa sini misalnya, handak ke sini, nah, putar dulu. Kawa sepeda motor, kawa haja jalan layap situ mana-mana, putar dulu nah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.